Halo guys, di konten kita kali ini kita mengunjungi salah satu kolektor monster variegata dan spulen. Nah, di sini kita sudah berada di kediaman sang kolektor monstera variegata. Nah, nikmatin dulu pemandangan luar. Nanti kita masuk ke dalam untuk lihat monstera variegata dan spulennya itu. That's not the point. Acting smooth, but you got no cool. So simple, you just gotta move. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. You being so rude, get out of my way. Didn't come here to fight, carry on with your night. Get out of my sight, get out of my way. Didn't come here for you, dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude, get out of my way. Didn't come here to fight, carry on with your night. Out of my sight, get out of my sight. I have had enough of your loud parade. It's time for you to go away. Didn't come. Oke guys, sekarang kita sudah berada di dalam. Kita melihat koleksi kolektor monstera variegata. Nah, ini monstera variegata memang cantik sih. Wajar kalau harganya mahal, karena memang benar-benar unik warnanya dan juga bentuknya juga, serta kelangkaan. Nah, monstera variegata ini dia itu harus tempat sejuk, jangan terlalu panas, nanti dia bisa terbakar. Kita lihat yang lain-lain. Nah, itu di sini juga ada Flobe variegata. Nah, tahap pembibitan juga di sini. Sungguh cantik bentuknya itu. Wajar sih kalau mahal. Monstera ini senengnya di tempat tertentu ya. Ternyata kalau daunnya ini nah, daunnya albino jadi kebanyakan cari cek juga no. Kalau cek ini bertahan dia. Kalau taruh di depan tidak cocok. Dia kemarin jarak menuna pas aku pindah tuh pada begitu pindah tuh langsung udah jauh pecah mengasih dari begininya. Kemarin Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. ternyata di sini juga pembibitan spulen guys. Nah, ini persediaan untuk souvenir pernikahan. Nanti bisa dipesan di sini untuk souvenir. Jadi souvenir itu memang dari tanaman hidup. Sungguh luar biasa pembibitan spulennya.